Tuli mai, tuli mai. Tuli mai, tuli mai. Tuli mai lea i tu ma le sau ai, maua e ai. Tatou sosolaia, o le a sau le loo matua, faapea ma le toeaina, e fulufulua lona papatua. Aue, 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 aue Samoa, o se mala ua tele. Tatou sosolaia, o le a sau le loo matua, faapea ma le toeaina, e fulufulu lona papatua. Ioe Samoa e si ou atunuu pele, i lenei taeao liugalua, aemaise foi o lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i o Papalii lenei le tamapaua ae le pola a. Ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia ua lava lau tapuaiga mamala Samoa lele o lo e pō ai le fala. Ula i ula ma e fiti i lau tapuaiga faafepo i maota ma laoa. Malo le folau manuia, malo le pale. Malo le tauata'i Samoa e se ua faamalo le malaga manuia, afifio maia. Ioe. Tala mai aao, maliu mai le paia potopoto o oe Samoa i le Maota nei. Koso le kafala. Ioe. Leaga Samoa o lele ua i ai le ta folauga ma le ta saga. Ia, i lenei foi taeao liugalua aso lima lenei, masina lona 10 o Oketopa 2023, tatou te sulaina ai le viiga, le faafetai, le faamanu, foi pea i le ou le viiga o le Atua o Sapaota. Mafua i se a Samoa? A, ua mafai ona tatou feutaga'i fevaaia'i i galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo. Ia ua lava le galuega faifaipea, le tufono, le tuualaga, le tuuvalaau, le tatalago pea o Papalii i le tamapaua ae le polago. Ia ona o mea sa tutupu ua tutupu ma le anoanoai Samoa e, ia, o mea o le a faapena ona folifoli mai o le a tutupu i le folauga ma le asaga a oe le atunuu e pele ia Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. A o lenei taeao Samoa e, ia, aso masani, aso faatulagaina. Ia ua lava le ta polokalame faifaipea, ou te logologo puialiiina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ae o le tuumumusu o le tapuaiga a Pulotu. Ua mafua ai foi lenei taeao liugalua i le ta mafutaga Samoa, ia, liuliu ala maia, ou fofoga alofa, i lau tapuaiga mamana ma lau tapuaiga mamala, ae se i tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago i le tala ma le faamatalaga ma le upu. Ioe. Fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga i le taeao lenei Samoa e ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le ta polokalame. A, o se faafesili tele. Ma o le upu tautino, o se mataupu e le mafai lava ona nofoai ai i le ta polokalame e tufono pea ma tuualaga se i molitai ai outou finagalo faaalia aemaise o le tapuaiga a Samoa potopoto ma le tapuaiga a le Apulotu. Ioe. O ai na tiaia le faila o Tuau? O se faafesili Samoa i le taeao liugalua lenei. O ai na tiaia le faila o Ituau? Komesina o Leoleo po o ni leoleo fai fusipai. Ae o le faatonuga foi a ai? O le auga o le auaute ma o le autū foi lea Samoa e. O le lauga faatamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua. Ia, aua lava le ta polokalame ma lau tapuai faafogafoga. O ai na tiaia le faila o le atalii ia Ituau? E le gata i le taua o lenei faila i le mataupu ogaoga lea ua tapisa ai le taeao liugalua lenei, i lenei foi vaitau Samoa i le ta folauga ma le ta asaga. Ae o faamaumauga taua o lo o i ai i le faila lenei, leaga o le molimau ola. Le molimau taua, le molimau anoa a le susuga ia Samuele Sua. Lea ua foliga mai Samoa i le tauliga lua lenei. Ua i ai le faafesili, o ai na tiaia si a tatou amio? O le a oo i ai le aotelega mulimuli Samoa i lau tapuai faafogafoga i le ta polokalame i tulaga e pei ona i ai le faafesili o le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei. Samoa ma lau tapuai faafogafoga i lenei taeao. Ua molimauina e lo ta atunuu. Ua le gata le tapuaiga i fanua le tofi o oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago mai le Atua o Sapaota. Ae o le maitau nonofo a Samoa potopoto i fafo mai o Samoa i le ogaoga o mea ua tulai mai i le ta atunuu i lenei vaitau o le folauga ma le asaga. Ua le gata Samoa e i tulaga e pei ona lavevea ai taavale, amata mai lava i taavale laiti seia oo lava i pasi e feaveai ai le paia ma le mamalu o le ta atunuu. O le matautia o le mafai e le isi tagata ola ona ia faaoo le oti ma manua i le isi foi uso a tagata. O le au gaoi ma le au faomea. Ae o le malaia ua maitauina i le ta polokalame le taeao liugalua lenei Samoa e i tulaga o lo o i ai le tapuaiga i fanua. E fai si matautia o le tele o mu lea e tutupu mai totonu o le ta atunuu. Ioe. Muae lea fale taua, lea fale aoga, muae lea kamupani. O le fesili, aisea ua tulai mai ai le anoano o nei mea i totonu o le ta atunuu i lenei vaitau o le ta folauga Samoa? O le mea ea e mafua mai ona o le tulaga ua faaletonu uaea eletise po o nisi lava tulaga, ia, o tainafi o lo o faapena ona susunuina ai le otaota i tafatafa o nei maota taua o le ta atunuu. Po o le mea ea Samoa ai, ua i ai nisi o lo o latou faatupuina lenei soligatulafono ogaoga i totonu o le ta atunuu. Tasi lea faafesili o le taeao lenei. Leaga le taumulimuli ma le maitau o le ta polokalame Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ua le tasi, ua le lua, ua le tolu. Ioe, ua le misi foi se vaiaso, se masina o lenei tausaga i le folauga ma le asaga. I mu o lo o faapena ona sasao ae ma faaumatia ai ma soloia ai fale tetele, fale taua i totonu o le ta atunuu o Samoa. E taua le faamanatu. Ua tuualaga ai le Matagaluega o le Fuimu o le ta atunuu aemaise o le Ofisa o Leoleo i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i tulaga e faapena ona latou vaaia ma molimauina ai ia mu nei Samoa e ao lava E ao lava ona latou vili muamua le 911, logo le ofisa o le Fuimu, ia ua faatoa pue lea o tatou vilo. Ioe. Leaga ua matauina Samoa i tulaga o lenei vaitau i le saosaoa o le faatenikolosi aemaise o fesootaiga faaneionapo. A, e talanoa i le afa itula, le itula, faatoa taunuu le aufuimu, ae ua leva ona molimauina ma matauina e Samoa potopoto i so o se tafa o le kelope, le sasao ae o le malaia, le sasao ae o le afi, ma faaumatia ai nei meatotino taua o le ta atunuu. Ioe. Avea ai foi le ta polokalame Samoa e tufono ma tuualaga, ia, i le paia ma le mamalu o Samoa e latou te molimauina i le uluai taimi, ni toatuga, ni malaia le afi faapenei e tutupu ai, faamolemole, vili muamua le 911. Logo le fuimu o le ta atunuu, ia pue loa lea o lau vilo. Ioe. Ia ona tapue loa lea o le vilo. O se tuumumusu lena faatamapaua ae le polago e lagolagoina ai le finagalo ua aumai e le Matagaluega i le taeao liugalua lenei e tatalo mai ai i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ua i lima o leoleo. Ua taofia foi e leoleo se taulealea mai le afioaga o Malie. Na ia faataunuuina le soligatulafono o le soa ma sola, lea na maliufusia ai i le alatele se tinā Saina i totonu o le ta atunuu, ia, i Vailoa i Faleata. Toa matau atu le ta polokalame i le hit and run lea Samoa a manaia le vave o leoleo ma le latou pueina ma saisaiina le na faataunuuina le soligatulafono ia i a latou sailiiliga ma suesuega. Le taua lea o le lagolagosua a le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ioe. Ua faasauni lea taulelea Samoa e mai le afioaga Malie e tusa ma lipoti. Tulai i le aso 16 o le masina lenei e tali le moliaga. Na ia soaina ai sola. Ese le leaga o le mea ua tulai mai i ta atunuu Samoa. Ioe. Pei lava ona tufono Papalii ma tulaga i ai le tatou mafutaga aemaise o le uluai feiloaiga a le ta polokalame ma oe le paia ma le mamalu o Samoa potopoto na faaulutalaina ai lagona o Papalii le tamapaua ai le polago. Ua le gata o Samoa o se atunuu ua tele le au gaoi, le au faomea, o le au fasi o tagata, le au le mafaufau. E a le taeao liugalua lenei? Hit and run i le lua vaiaso talu ai, lea ua i lima o leoleo. Ia tulaga e pei ona i ai. Ia le mataupu na maliu ai se tasi o tinā Saina i totonu o le ta atunuu Samoa ai, ia, i le afioaga o Vailoa, Faleata, ia, i tulaga e pei ona i ai le hit and run. Ae o le fesili tele a le ta polokalame, o ai na tiaia le faila o Ituau? O le Komesina o Leoleo sa i ai, le Sui Komesina, po o alii leoleo fai fusipau o le ta atunuu, ae o le faatonuga foi ai, le soa lea ma sola Samoa, ua avea ma mataupu e talanoaina i le taeao liugalua lenei o le ta polokalame. O le a le eseesega o le mataupu? O le a foi le eseesega o le soa ma sola e lua e pei ona mafua ai ona tuualaga Papalii i lau tapuai faafogafoga ma lau sila mai mua i le polokalame i le taeao lenei Samoa? O le hit and run i le lua vaiaso talu ai lea ua taulimaina, ioe, lokaina e leoleo ma taofia e leoleo se taulealea na ia faataunuuina lea foi soligatulafono. Ae o le mataupu i le atalii o Ituau Samoa, o lea ua agai atu ina 3 tausaga talu ona tulai mai le mataupu lenei, o lenei lava e, e tau sue po o ai. Po o le mea ea ua mafua mai ona o lea ua manino lau tapuai faafogafoga Samoa i le mataupu o se faipule o taitai o le ta atunuu i le avatu ma le aumai. Lea ua mafua ai ona fetosoaina faapautolo aloi lenei mataupu i tausaga e tele Samoa. Ae o lo o fia maua i ai e lau tapuaiga aemaise o matua ma aiga o le atalii lenei se tali manino, se tali manino i tulaga e pei ona i ai le, ia le mataupu lenei. E Samoa le taualoa. Le Samoa pei o oe po o Papalii foi lenei e talanoa atu Samoa. E vave tele. Po o le a lava le soligatulafono e te faia ma ou faia. O le upu tautino, e vave tele ona aapa mai lima o le Tulafono, aemaise o malu o le atunuu. Saisai maloka oe ma au. Ae o le faafesili lena. Aisea ua tosotoso ai le mataupu i le soa ma sola na maliu fasia ai le atalii iā Ituau i le taeao liugalua lenei? Po o le mea ea Samoa e, a papai loa mataupu ogaoga faapenei ma taua ai taitai o le ta atunuu ni faipule o e o lo o latou umia tofi maualuluga o le ta atunuu, a Ia ona fetosoaina lea faapea. E ese le taua o le mataupu Samoa. Ai le taeao lenei se i momoli atu lava ma faamauina se lagona o le ta polokalame Samoa e, leaga o le vaiaso sa foi lenei i lona faaiuga o lo o faapena ona nofo tapuai ai le paia ma le mamalu o le ta atunuu aua lava taaloga a le ta manu Samoa. Toe pau lea o so latou avanoa, tatou te taufai tapuai faatasi mo tatou tatalo faatasi i le Atua o Sapaota, ia i ai se vavega e mafai ai e le ta manu Samoa i tulaga e pei ona i ai taamulusaga o le ipu o le lalolagi Samoa a ona latou faatoilaloina le au malosi a Egelana ina ia faapena ona maua ai se manumalo taua e saofaga atu ai i le quarter final i le taamulusaga a le ipu o le lalolagi. Le tapuaiga lena a oe Samoa aemaise o Papalii i le tamapaua ae le pola ae a le tapuaiga a Pulotu. E ese le taua. Ae ua ou manatu Samoa e tau lava ina toe molimolitai atu se faatauvaa o le ta polokalame i lau tapuai faafogafoga. Ma se faafesili tele o lo o faapena ona tulai mai pea, aisea ua taataamala ai le taumafaiga a alo ma tamafanau o le ta atunuu i le lakapi i le taeao liugalua lenei? Leaga o le upu tautino lena. Ua outou silafia ma ou iloa Samoa i le mea na tupu. E tai 4 tausaga faatoa faapena ona faataunuuina ia le ipu o le lalolagi i le lakapi Samoa. Ae o le a le mea lea na tupu i totonu o le ta atunuu? Ua i ai le ta au i le lotolotoi o le taamilosaga, o faataunuuina le taamilosaga. Ia, la e fai sailiga a tupe a Tuilaepa ma le lakapi Samoa e faaaoga ai le tamanu Samoa i nai alo ma fanau o le ta atunuu Samoa. Aisea? 4 tausaga. Sa manatu le ta polokalame ua lava tapena i ai le iuni lakapi a le ta atunuu po o le lakapi Samoa lea ua faaigoa ai i le taeao liugalua lenei. Amata mai lava i le Taitaifono, o le Faauluuluga, o sui o le Komiti o le o le lakapi. O fea sa i ai i le 4 tausaga ua tuanai atu? Ua faataunuuina le polokalame, ua faataunuuina le taamilosaga, Ae ua tulai i latou ma saili tupe. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Se o le ala funfanga sia tatou amio. Tulou le faafogafogaaga. Ioe, o le ala pipilo lea ma seseu sia tatou amio i le taeao liugalua lenei. Mafua mai i tagata nei. Mafua mai ia Tuilaepa ma i latou nei. Le aufai polokiki lea o lo o i ai i totonu ma lotolotoi i totonu. O le iunilakapi a le tatou. E le solomuli le tuualaga ma le tufonoa o Papalii i le tamapaua ae le polaga. Tuilaepa ma outou uma nei, se ua tatau ona tou fafo ma le mafala. Upu tautino. Aisea na outou le aapa ai ma o i lalo outou loto ma tou agai atu i lana afioga i le Tamaitai Palemia se i talosagaina ia le ta faigamalo ma le ta Malo fesoasoani mai i tulaga o tupe. Aisea? Ua e silafia ma ou iloa Samoa ai. Ioe. E le fia alu i lalo Tuilaepa. E le fia totolo Tuilaepa. E le fia alu Tuilaepa i ona tuli i tulaga e pei ona i ai le faigamalo na e filifilia aemaise o lana afioga i le Tamaitai Palemia i le taeao liugalua lenei. O lo o iā Tuilaepa pea ona lagona e pei ona tufono ma tuualaga, a e foliga na te faatonuina ai le faigamalo na e filifilia mo tatou totofi i Samoa, aumai ni miliona e fai ai, leaga e faigata o le suafa o Samoa lea e tauave e alo ma tama fanau i le lakapi Samoa i le taeao liugalua lenei. O le fesili lena. Lau Afioga Fuimaono, Fale o Mavaega, Titimaea Tafua, ua ou tapa ma ou taua fua le suafa, tulou, e faafogafoga tapuai ia Samoa. O lea te i ai i totonu o le Komiti e pei ona taua ma tufono e Papalii le Tamapaua ae le pola, ae o le maitau nonofo a Samoa. O le upu tautino, lau Afioga i le alii faipule o Aleipata Itupa i Lalo, o oe o le toa. Sa e tulai mai, sa e faaeaina Samoa i lana tapuaiga ua le gata i le Manu Samoa taitoafitu, ae o tulaga foi na avea ai i lau Afioga ma faiaoga o le Manu Samoa 15 le ta atunuu. Aisea ua ou taua ai le paia o le suafa i lea foi tamalii o le ta atunuu i Samoa, leaga lea i totonu o le iuni. A o oe o le toa. E le o lou taeao lenei. O le upu tautino lena. E le o lou taeao lenei e te tulai ma faaleo ai le tuualaga ma le tufono, ae o le tapuaiga a Samoa potopoto i totonu o le iuni lakapi a Samoa. Tuilaepa, Fale o Mavaega Vincent, Leaana, o ai uma le au polokiki o lo o i totonu pei o lau afioga. Leai, ua tatau ona tatou savavali ese. Tuu le avanoa e toe filifili ai nisi o tama fanau o le atunuu, tamalii o le atunuu, e omai e lotolotoi ma tagofia ma faamomoeina ia le lakapi a le atunuu i le taeao liugalua lenei. E savavali ese lau polokiki. Ioe. Savavali ese. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ua maualuga le taumafaiga a le au lakapi a Fiti. Ua sologa lelei mea uma, ina ua faapena ona toe fesuia'i laau o le faatoaga ma nisi o ni lakapi o le lalolagi. Leai ni pele, ni polokiki eleelea o lo o i ai i totonu i Samoa. Le a le mea lea e tupu i le tatou atunuu? O lo o i ai pea Tuilaepa ma i latou e pei ona taua o lo o ua silafia e lau tapuaiga Samoa, tagata nei ua tatau ona taoga ese. Ioe. Leaga e pele ia te oe, pele ia Papalii le au o le atunuu i taaloga. Lau tapuaiga Samoa e ese le mamala i tulaga e pei ona i ai so o se aumasii i taaloga. Ua sii ai lima o tama fanau o le atunuu e latou te tau le taua ua lava se ai o lau tapuaiga. A le lakapi e sia tatou. E le foi le tufono. E le foi lava le tuuvalaau Samoa e. Tuilaepa ma le vaega. Ioe. Sole, se o le luma le mea lea tou te faia. Upu tautino. O le luma. Afai ua avea le lakapi a le atunuu ma le pologa o alo ma tama fanau o Samoa e tau le taua e saili ai so outou lelei, e saili ai i a outou mea, aua ne i galo ia te outou le tapuaiga a Pulotu. Aua ne i galo ia te outou le tapuaiga a Samoa potopoto. Aua lava ne i galo ia te outou o le tapuaiga a le atunuu e mamala toe mamana. Ua tatau ona tou o ese. Tuu le lakapi a le atunuu. Faafetai i tulaga e pei ona faatulai mai ai ma faatutoatasi le Minisita o Taaloga o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei i ta Faigamalo Samoa. Ma o i e auala atu ai ma faamauina ai se tuufono ma se tuualaga faatamapaua ae le polago i le Afioga i le Minisita ua tulai mai. A, se i silasila ane, taga'i ane, ae o lou taeao lenei. Upu tautino. O lou taeao lenei e finauina ai ma ia toe faafoi lelei mai le lakapi a le atunuu i lalo o le faamalumaluga a le Matagaluega o Taaloga o le ta atunuu, lea ua tulai mai ai lau Afioga i le Minisita. Ou mama na, ae ua ta le taimi e ao ona faasao le pioga ma mea sese o lo o tulai mai i le lakapi a Samoa i le taeao liugalua lenei. Samoa e, tuualalo ma le tatalo a Papalii i le tamapaua ae le polago o tatou tapuai nonofo. Tatou talosia i lau tatalo ma ou tulivae Samoa le faamoemoega ma le taaloga a le ta manu Samoa o lo o aloalo atu i ai le faaiuga o lenei vaiaso ina ia taulu taulu tulaga e pei ona i ai le manaoga o Samoa potopoto i o tatou lagona tuufaatasi ia manuia le taumafaiga a alo ma tama fanau o Samoa i le taaloga ma le aumalosi e Engelana ia maua ai se avanoa o le ta ma le ta atunuu Samoa ia i le valu e pito i luga. Autū o le lauga, Papalii le tamapaua a Epolang i le aso lima lenei Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. O ai na tiaia le faila o Ituau? Le faila o lo o i ai faamaumauga atoaga ma tulaga e pei ona i ai tusitusiga a e na o latou faamaumauina mai le uluai taimi i le lua tausaga talu ai, aemaise o le molimau ola a Samuelu Sua Samoa. O le Komesina o Leoleo sa i ai, lea ua faamavae ma tuua le Matagaluega, le Susuga ia Aiken Kai, po o le Sui Komesina lea ua see tuagalu mai lona tofi Sui Komesina i le taeao liugalua lenei, Papalii Monalisa. Po o leoleo fai fusipau e pei ona taua e Samuelu i lana molimau. O ai na tiaia? Po o se faatonuga malosi a se o lo o tu mai tua na mafua ai Samoa i le taeao liugalua lenei i le mea o lo o tulai mai. E foliga mai o le mafuaaga lea ua toe tau sailiili ai molimau e le Ofisa o Leoleo i le taeao lenei Samoa. Se i toe tau fesiligia ma suesueina ia le mataupu lenei i le soa ma le sola. Talofa e i le ta atunuu Samoa. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, e tulai le faalavelave i le atalii ia Ituau. O lo o i ai pea Tuilaepa ma lana Kapeneta ma avea i latou ma lo latou faapea mai Samoa e i lau tapuai faafogafoga i le avatū ma le aumai upu fai o le ta Malo. O latou o le faigamalo tausi mea a le ta atunuu. Tupu ai le faalavelave lea. E fai si umi o aso, o vaiaso, o fetosoaina faapautolo aloi le avatū ma le aumai, ma le lē mafai lava ona savavali ese Tuilaepa ma le vaega i ia vaitau Samoa i le 2021. Ae se i faaulufale le faigamalo na o tatou filifilia. Totofi e Samoa potopoto le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae i le taimi o tulai mai i latou ma avea pea i latou ma tavini i le ta atunuu, faigamalo tausi mea e leai se mea faapena o talanoa mai ai le faavae o le ta atunuu i tulaga o faigamalo aemaise o atunuu faatemokalasi i Samoa. Na outou molimauina ma molimauina e Papalii i le Tamapaua ae le polau le mea na tupu i faila o le ta atunuu. Ioe. Amata mai lava i le Ofisa o Tupe o Galuega Tetele o le ta atunuu, tiute ma tupe maua o Samoa, ma le anoanoai i Samoa ai. O Matagaluega taua o le ta atunuu pele o Samoa, na o tatou molimauina le kala'u uma o faila taua, ave i tafaigata, o nisi o pepa ua sulu, o nisi o paipa ua tanuma'i le lapis. E le o le taimi lea. E le o le aso foi lea Samoa e na ave ai ma faamaumauga taua le Matagaluega o Leoleo i mataupu ogaoga aemaise o le mataupu i le atalii ia Ituau. O le fesili lena. O ai sa avea ma Komesina o Leoleo i le vaitaimi lea Samoa ai? O le susuga ia Aiken Kai. Sui Komesina Papalii Monalisa. O leoleo satini aemaise o leoleo fai fusipau e pei ona taua ma tolaulauina e le susuga ia Samuelu o latou suafa i lana molimau ola ma le toa na ia taua ai i lana molimau tagata nei. Leaga lea ua manino le taeao liugalua lenei. O lo o ua toe taumafai le Ofisa o Leoleo, sole, se i toe tau sailiili suesue le mataupu. Matagaluega o Leoleo e le valea Samoa. Ua manino le tapuaiga a le atunuu i le tele o le faaletonu o lo o tulai mai i le Ofisa o Leoleo, aemaise lava le mataupu lenei, leaga o lea e taua ai se faipule o le Maota Fono o Samoa. Leaga o le mataupu o lea e tuuaia ai e pei o le molimau o Samuelu, le tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi. O le matautia lena o le mataupu. Ae o le fesili foi lena, e se ua tiai ai le faila? O ai na faatonuga? O ai ona le faatonuga? Samoa ma lau tapuai faafogafoga. E le itiiti pepa faamaumauga taua ma faila taua a le ta Malo. A tala'u uma i tafaigata, tatanu ai, susunu ai. O ai na faatonuga? Tuilaepa. O Tuilaepa sailele Malielegaoi na ia faatonuina le Komesina sa i ai, le Sui Komesina lea ua see tuaga. I le taeao liugalua lenei tulaga e pei ona i ai sailiiliga ma suesuega faalotoifale a le Matagaluega o Leoleo, le Susuga i le Papalii Mona Lisa. Talofa e. Se o le fili o le tama o le maua. Ioe. Fili o le tama o le maua. Se i molimoli lava ma faamauina le agaga o le faamalo, le faafetai o le ta polokalame. Toa ma Olapi ma le Komiti ua tulai mai i taeao liugalua lenei i lo outou teu mea lelei, i lo outou sailiili i mea lelei, o faamaumauga e pei ona outou taulimaina le molimau ola lea o le tiaiina Samoa ai, o le faila o le atalii ia Ituau. Ioe. Aemaise o faamaumauga e pei ona tufono ma tulai ai le susuga ia Samuelu Sua, faailoa i le tapuaiga a Samoa, leaga ua gaia le lava, tauave mafatiaga o matua, o aiga, o le tapuaiga a Samoa potopoto, aemaise o le toto o le atalii lele o lo o tuualaga mai pea i le laueleele o Faleata na maliu fasia ai o ia. Afai la na tiai le faila o Tunuau ma nisi anoano Samoa ai, o mea ua outou silafia ma o tatou iloa na tuuaina ai taitai o le tatou. E foliga mai foi la tulaga o le faila o le afioga i le Minisita na tagata valeina e le Hero PP ma Tuilaepa ma lana faigamalo, le afioga ia Lugala, na tiai uma ia i le vaega lea. A o mea taua e ao ona toe lagalaga mai ina ia sailia ai le amiotonu, le tonu ma le sao. A o le fesili tele lena i le taeao lenei. Le sailiiliga faalotoifale ma le suesuega a le Matagaluega o Leoleo Samoa. O se mea ula. O se mea malie i le tilotilo ma le matamata. Pei lava ona ou tufono ma ou tuualaa. A, ua toe pusi lava le lima o le isi leoleo i le isi leoleo. Si ona lima lava e toe paia ai o latou fofoga ma o latou mata. Fea o i ai le amiotonu? Ioe. Fea o i ai le amiotonu? Aisea le isi leoleo fai fusipaa? Sola faasulusulu ai Amerika Samoa. Aumai i totonu. Soso mai i totonu. Ioe. Omai i totonu se i fai lelei le tatou popoga magoo. Leaga e faigata le tapuaiga a Samoa. Pe na mafua ua e sola ese ma e faamavae mai le Matagaluega o Leoleo o Samoa ma lau tapuaiga Samoa. Lona uiga foliga o oe na e tiaia le faiga. Faatonuga ai. Faatonuga ai. Talofa e. Lea la ua saofai lelei le tagata e ona le faatonuga. Sa ia te ia le malosiaga, sa ia te ia le power, sa ia te ia le talitonuga. Ah, I'm the man. Ioe. E leai lava ma se isi e pei ona tuufono le tamaloa mai pa. O Samoa e valea. O Samoa ma Tivaela, ma, ti, ma Tivaelo. Samoa tataa. E le faagaloina upu a le tamaloa lenei i lau tapuaiga Samoa aemaise o le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le polago ma le tapuaiga a Pulotu. E le faagaloina le faualuga, le faamaualuga, le faasausili ma le faasili aupule na tuualaga i ai le tamaloa lenei. Ua le taeao liugalua lenei. Ua le taeao liugalua lenei. Fea o sulu i ai le ulu? Upu tautino Samoa. Leaga o le faatonuga lea. E ioe Papalii i Tamapaua ae le polago le faatonuga malosi lea na faatinoina e le Komesina sa i ai. Le Sui Komesina, leoleo fai fusipaa, tiai le faila o le tama lena. Mafua i se a? Leaga o lea e aafia ai le failautusi o le HRPP. Lea e laumanuia ai, lea e masalomia ai. Leaga foi i Samoa e le mafai ona tatou iloa le tonu ma le amiotonu, le sao ma le saoga o mea uma, se i oo i luma o le faamasinoga ma aumai se faaiuga. Manino le Tulafono. Ae ua tuuaia ma laumanuia mai lava i le amataga. Mai lava le amataga o le mataupu lenei, na faaleoina ai e Aiken Kai le Samoa a o avea ma Komesina o Leoleo o le atunuu e aafia se faipule. Matautiaga le mea. E aafia se faipule. E masalomia le faipule. O lo o tuuaia le faipule. Le a le mea lea na tupu talaatu ananafi? Hit and run. A lea ua saisai mai e leoleo, ma taofia e leoleo le taulealea. Na faatinoina le soa ma sola ua maliu ai le tinā Saina. Ae o le mataupu iā Tuuau, a, savali i le 3 tausaga sia tatou amio. Ae ona e foliga mai Samoa e, e tuuaia le faipule. Ioe. E pei ona talanoa mai ai le sa avea ma Komesina o Leoleo, lea ua faamavae Samoa. O lo o i ai se faipule e aafia i le mataupu lenei. E le o le mafuaaga lena na ala ai ona tiai le faila. E le o le mafuaaga ea lea Samoa e lele ua fai ai le sailiiliga ma le suesuega faalotoifale a le Matagaluega i le taeao liugalua lenei. E le o le mafuaaga ea lea Samoa na faamavae faafuasei ai le sa avea ma Komesina o Leoleo le susuga ia Aiken Kai. E le o le mafuaaga ea lea Samoa ua faaseetuagalu ai lana Afioga i le Komesina i le taeao liugalua lenei ma le Matagaluega o Leoleo, Papalii ma Luisa. Ae se i fai le sailiiliga ma le suesuega. Ona o le mataupu lenei. Lea o le mataupu lenei. E ogaoga le mataupu. E taua le mataupu. Leaga e tatau ona maua i ai le tali i le tapuaiga a Samoa. Talofa e i le tapuaiga a matua ma aiga o le atalii. O le a le tele o le ogaoga ma le matautia o le mataupu? Ua le gata i le soa sola ma liufasia le atalii, ae ua aliae ai loa ma fuafuaga leaga i le taupulepule Samoa. Pum! Piu! Pum! Faaoo le oti. i nisi o taitai o tatou, i afioga i Minisita, e pei ona e silafia mo tatou iloa o la suafa. O le matautia lena o le tatou amio. Le agasala ua tupu ma ola. Le malaia ua mumu saesae Samoa i loto o tagata. Sa o latou faapea ifo i o latou lagona, aemaise o faaupuga ua e faafofoga ma o tatou molimauina. O Samoa e valea. Tulou Samoa, se kao ia outou i se upu. Tulou lau tapuaiga Samoa e. O ai ea nei manu Samoa e? Ua latou tuualaga ai ma aumai nei faaupuga ia te oe Samoa ma lau tapuaiga. Talofa e i le atunuu. Talofa e i le tapuaiga a Pulotu i outou tuaa ma o tatou matua. Seia oo mai i le taeao liugalua lenei. O ai na tiaia le faila o Ituau? Le ogaoga lea o le mataupu. Ua oo lava i le afioga i le alii Minisita o Leoleo ma Falepuipui, Tinei Mu, le soifua toefuataiga o le tatou. See tuagalu. The conflict of interest. Ona ua ia faapea mai e i ai le sootaga ma le o lo o tuuaia Samoa i le taeao lenei. Lau Afioga i le Minisita, aua ne i pei o Pilato lau faaiuga. Ioe, aua ne i pei o Pilato. Le amiotonu. Ese le taua o le amiotonu. Leaga o le faaufiufi ma le taumafai e punipuni ma milomilo se mataupu ogaoga e aafia ai le soifua o le paia ma le mamalu o le atunuu. E le faigofie, e ogaoga, e i ai tua pa tatua. Leaga o le tapuaiga a Samoa, e mamala. E mamala le atunuu. Ioe. Lenei taeao liugalua ma le ta faigamalo, aemaise foi o tulaga e pei ona talia ai e Samoa potopoto le faatonuga malosi a le Kapeneta ina ia auina atu ni leoleo i Niu Sila po o Ausetalia i fafo mai o Samoa e sailiili le mataupu lenei. E le tatau ona toe solomuli. E le tatau ona toe solomuli. Ioe. Aua ne i galo i le ta faigamalo o lo o teu malu teu fatu. I le tapuaiga a Samoa aemaise o Pulotu ma le tapuaiga o Papalii i le Tamapaua ae le Polaga. Le taua o le saasaaga faatausala. Le malelega a lana afioga le Sao Faapito i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le a? Sei, sei ma le aa. Le fatu leaga sa totoina ua tupu ma ola e le faigamalo na tulai mai i le 40 tausaga. Le taitaiga a Tuilaepa i le 23 tausaga. Le Hero Pipi. E faapena le taeao liugalua lenei. O ta le taimi se i molimauina e Samoa potopoto le fatu laau lea ua ola i le Matagaluega o Leoleo. Ua tatau ona sei. Sei ma le aa. Susunu. Tanumai. Ma lafoai i le moana uliuli Samoa e. Toe faafoi i Samoa. E ao ona toe faafoi Samoa i lona matagofie mai le amataga. Ioe le ta faigamalo i le taeao liugalua lenei. E ao ona i ai se tali i le mataupu. E ao foi ona malamalama le tapuaiga a Samoa. O ai na faatonuina, a o ai na tiaina le faila taua o le atalii lenei. Leaga ua puna fanau ma nisi o mataupu ogaoga ua tulai mai, ona o le o lo o tuuaia i le soa ma le sola. Ae o le faafesili lena, o ai na tiaia le faila o tua? Komesina o Leoleo sa i ai, Sui Komesina o Leoleo, Mona Lisa, le aufai fusipau, po o ai lava. Se talanoa ia ma tali mai i le musumusuga a le Agaga o le Atua i outou loto. Tau le amiotonu. Faailoa le mea moni ma le mea sao. Leaga o lea e tapuai Samoa potopoto. Lelei te auligalua Samoa e ma le ta polokalame. Molimoli lava le agaga o le faamalo ma le faafetai o Papalii i le tamapaua ae le polago a ia i nisi foi o le paia ma le mamalu o le ta atunuu ua le gata i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika, ua faapena ona fesootai mai i tulaga e pei ona i ai lo latou naunautaiga e fesoasoani mai i le polokalame a Papalii i le tamapaua ae le polago. Faafetai, faafetai tele. Tulaga e pei ona aumai ai lo outou manaoga, ia, se i faatino ai se sene e tou tutuuina mai, ia, ua lava le tufono ma le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago. O le upu tautino, i luga o lenei lava alaata e pei ona faaaogaina e Papalii i le YouTube, o lo o i ai uma faamatalaga. Papalii le tamapaua ae le polago e le gata e te agalelei ma e subscribe i ai. Avea oe e fai ma members, le a lava le agaga e te faafetai ai, o lo o i ai uma faamatalaga i ina. Ona agai sao lea o lau fesoasoani i le YouTube, lea e mafua ai ona maua le avanoa e tuufono ma tuualaga atu ai Papalii e molimoli tai atu le upu ma le faamatalaga i mea ua tutupu sa tutupu. O le upu tautino lena. Ae o le agaga e fia faamauina le agaga o le faafetai, faafetai tele. Tulaga e pei ona outou taua lo outou fia fesoasoani mai, agai i le YouTube. E te faatino uma mea uma i luga o le alaata a le YouTube e pei ona faaaogaina e le tamapaua ae le polago. Faafetai mo le agaga fesoasoani. Ese le taua. Leaga o le mafuaaga lea Samoa e ua maua ai pea avanoa o Papalii e tufono ma tuualaga ai ona o lau lagolagosua i le ta polokalame i lea aso ma lea aso e pei ona i ai lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa. Aso Tofi, lea ua tatou i ai. Ua faagasolo foi faatauga. Ia o tulaga lava ua lava le aso paepae o le fanau. Ioe. Ua le gata i fanua, Aotearoa, ma so o se atunuu o le lalolagi o lo o papaaao ma alaalatai ai le paia potopoto o Samoa aemaise lava o le faatauaina ia te oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago o le aso faailogaina o outou alo ma sou atalii ma sou afafine. Ia mū le taulaga i mea ua i ou lima. O le upu tautino lena. Ua le asa i lea tausaga ma lea tausaga Samoa e, o le vaitau pito sili ona taumafai ai lea kamupani ma ia pisinisi eseese i totonu o so o se atunuu, Samoa, Niu Sila, po o fea lava, i le matautia o le faatosinaga o oe ma Papalii le Tamapaua a Lepolago. Ae o le tuualalo ma le tufono, ia mū le taulaga i mea ua i outou aao, ma ou lima ua foai mai e le Atua o Sapaota, e faatino ai ma faataunuuina ai le alofa faamatua i alo ma fanau. Ioe. Aisea? O le upu tautino o le ta polokalame, ua logoa, ua lagona foi le siufofoga ma le siuleo i rama o matua i le taeao liugalua lenei, i le oi ma le tauanau. E le o lena. E le o lena Samoa. Ae o mea ua maua i outou aao ma o tatou lima, le viiga lena o le Atua o Sapaota, ma le faamanuiaga lena ua foai mai ia te oe ma Papalii i le tamapaua ae le polagu, sui ai le ula, sui ai le pale, fai ai le laei o le atalii ma le afafine i le aso paepae o alo ma fanau o Samoa potopoto ma le lalolagi atoa. Leaga e faigata o meaalofa a le Atua na foai mai i lo outou soifua ma lou ola. Faamanuia le Atua o Sapaota, ia, aua lava tapenaga a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, faiaoga Aso Sa i lea Ekalesia ma lea fatafaitaulaga, aiga taitasi, ia manino ma taua le feau o le a molimoli mai i le tauloto ma le pese ma le tala a le tama ma le teine Samoa. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele i lenei taeao. Manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago tuualaga ma tufono. Logologo puialiiina lau tapuai faafogafoga, ia, i mea ua tutupu, sa tutupu, ma le anoanoai Samoa o mea ua folifoli mai, o le a tutupu i le asaga ma le tafolauga i le taeao liugalua lenei. Tatalo pea le auauna faatauvaa le Atua e o Sapaota e, liligi mai a ou manuia i luga o Samoa potopoto le atunuu e pele i ou faatauvaa. Aumaia au faamanuiaga i tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua o lo o latou po ai le fala ula le iula i totonu maota ma laoa. Ua le gata i le tapuaiga i fanua, totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika po o fea lava se tafa o le kelope lenei. O lo o i ai le tapuaiga gugu ma le nonofo tatalo i le ao ma le po, po ma le ao. A nai ou tuaa sinasina, faamanuia le Atua o Sapaota. E Samoa atiae, Samoa saili malo, i faiva ma tiute o lo o fitaituga i ai tagata ma lana sailiga. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ioe le Tama i le lagi ia saga utupupuina pea e lau afio. Fofoga o le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua ou sui vaaia i le soifuaga nei. I so o se fata faitaulaga, i so o se ekalesia, i paia i faafeagaiga, faifeau, epikopo, aposetolo, afioga i patele tavaitaisa, ma so o se auauna lava i so o se fatafaitaulaga a le Atua. Ia utupupuina outou fofoga e le Atua o Sapaota. Ia maua le upu, tumau le lauga, e momoli mai ai le finagalo paia o le Atua mo Samoa ma le faafogafogaaga ma le tapuaiga. Faafetai lou au aiga. E le faagaloina outou. Ioe. Polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ua malie o, ua malie sao, o ou aao tuu mai i le ta polokalame. O outou finagalo tusitusia, lea e mafua ai ona tuualaga Papalii i le tama paua ae le pola, se ua le ole lea. Faafetai i le gagana faaaogaina. Ae mo oe lea. Lea lava o lo e lauvale mai ma faaali mai si ou foi silafia i le tufono o Papalii i le tama paua ae le pola. Soli, o lena. Fai se mea lelei, fai se mea aoga. Ioe. O le upu e te faaleoina ai le lauvavale ma le palauvale, tulou le faafofogaaga a Samoa. O le aoaiga foi lena na aoai ai oe e si ou tamā ma si ou tinā. Talofa e. Ioe. Ae le fia faafofoga ma e faalogologo ma e fia vaai i foliga o Papalii ae tautala ma molitai atu le mau aua le tapuaiga a Samoa. Pupuni ou fofoga. Pupuni ou fofoga. Ioe. Ia ona uma lava lea. E le manaomia e Papalii se lagomate i le suauu manogi o lo o faapea ona osia ai le taulaga, ona o le taleni na aumai e le Atua o Sapaota i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ioe Samoa e le atunuu pele, afai ua i ai se pati ua sala, se gagana ua le tau lauulu ma le tau tamalii i lau tapuai faafogafoga i le taeao liugalua lenei, e matua atu. Foi mai ia Papalii se upu ma se faamatalaga ua le tau tamalii. Ae o alofa na, alofa nei, o la outou auauna lenei o Papalii Fioiva. Taula malulua le tama paua ae le polago Samoa e ka feiloai i se isi taeao o muamua mai. Ae mai le taimi nei, mana le tapuaiga, mana lau faafogafogaaga, ma ia i ai le manuia o le Atua o Sapaota i lau tapuaiga Samoa e. Soifua manuia oe Samoa.